Patlıcanları say. 1, 2, tebrikler, hepsi doğru. Müthiş. Evet, evet. Gel, birlikte toplayalım. Vay canına. Bu harika. Mükemmel. D sesiyle hangisi başlar? Deniz yıldızı. Oo, çok zekisin. Şahane. Yuhu. Yeşil, renkli şekillerin hepsini seçelim. Kutlarım. Pengui ve sen mükemmel öğrencilersiniz. Yuhu. Muhteşem. Başardıkça ödül olarak çıkartma kazanacaksınız. Öğrenmeye devam edelim. Ödüller kazanmak çok güzel. Öğrenmek ne kadar da eğlenceliymiş. Devam edelim. Gel, birlikte toplayalım. Aferin sana. Harika bir iş çıkardın. Her şeyi biliyorum. Kabakları say. 1, 2, Vay canına. Bu harika. Şahane. Yuhu. K sesiyle hangisi başlar? Kaz. Tebrikler. Hepsi doğru. Çok zekiyim. Kırmızı. Renkli şekillerin hepsi. Oo, çok zekisin. Her şeyi biliyorum. Öğrenmeyi... Başardıkça ödül olarak çıkartma kazanacaksınız. Hadi öğrenmeyi öyle çok sevdim ki yeni bilgiler edinmek istiyorum. Öğrenmek ne kadar da eğlenceliymiş. Devam edelim. Öğrenmek ne kadar da eğlenceliymiş. Devam edelim. Gel, birlikte toplayalım. Vay canına. Bu harika. S sesiyle hangisi başlar? Salyangoz. Oo, çok zekisin. Müthiş. Evet, evet. Yeşil, renkli şekillerin hepsini kutlarım. Pengui ve sen mükemmel öğrencilersiniz. Yuhu. Muhteşem. Havuçları say. 1, 2, 3. Aferin sana. Harika bir iş çıkardın. Her şeyi biliyorum. Başardıkça ödül olarak çıkartma kazanacaksınız. K sesiyle hangisi başlar? Kurbağa. Tebrikler. Hepsi doğru. Şahane. Yuhu. Gel, birlikte toplayalım.
Vay canına. Bu harika. Çok zeki. Sarı, renkli şekillerin hepsini seçelim. Kutlarım. Pengui ve sen mükemmel öğrencilersiniz. Şahane. Yuhu. Karpuzları say. 1, 2, 3. Oo, çok zekisin. Her şeyi biliyorum. Başardıkça ödül olarak çıkartma kazanacaksınız. Kırmızı, renkli şekillerin hepsi... Oo, çok zekisin. Şahane. Yuhu. A sesiyle hangisi başlar? Aslan, kutlarım. Pengui ve sen mükemmel öğrencilersiniz. Her şeyi biliyorum. Gel, birlikte toplayalım. Aferin sana. Harika bir iş çıkardın. Yuppi. Huhu. Mükemmel. Salatalıkları say. 1, 2, 3, 4. Vay canına. Bu harika. Çok zeki. Başardıkça ödül olarak çıkartma kazanacaksınız. Gel, birlikte toplayalım. Tebrikler, hepsi doğru. Yuhu. Muhteşem. Z sesiyle hangisi başlar? Deniz yıldızı. Aferin sana. Harika bir iş çıkardın. Müthiş. Evet, evet. Yeşil, renkli şekillerin hepsini seçmemiz gerekiyor. Kutlarım. Pengui ve sen mükemmel öğrencilersiniz. Şahane. Yuhu. Havuçları say. 1, 2, 3, 4. Oo, çok zekisin. Çok zeki. Başardıkça ödül olarak çıkartma kazanacaksınız. V sesiyle hangisi başlar? Bizon. Vay canına. Bu harika. Çok zeki. Gel, birlikte toplayalım. Tebrikler, hepsi doğru. Yuhu. Muhteşem. Kırmızı, renkli şekillerin hepsini seçelim. Oo, çok zekisin. Her şeyi biliyorum. Çilekleri say. 1, 2, 3, 4, 5. Kutlarım. Pengui ve sen mükemmel öğrencilersiniz. Şahane. Yuhu. Başardıkça ödül olarak çıkartma kazanacaksınız. Y sesiyle hangisi başlar? Yunus. Aferin sana. Harika bir iş çıkardın. Şahane. Yuhu. Turuncu. Renkli şekillerin hepsini seçmemiz gerekiyor. Vay canına. Bu harika. Yuppi. Huhu. Gel, birlikte Mükemmel. toplayalım.
Tebrikler. Hepsi doğru. Müthiş. Evet, evet. Patlıcanları say. 1 2 3 4 5 6. Oo, çok zekisin. Şahane. Yuhu. Başardıkça ödül olarak çıkartma kazanacaksınız. Havuçları say. 1 2 3 4 5 6 7 8. Aferin sana. Harika bir iş çıkardın. Müthiş. Evet, evet. Sarı renkli şekillerin hepsini seçelim. Vay canına. Bu harika. Çok zeki. S sesiyle hangisi başlar? Su aygırı. Tebrikler. Hepsi doğru. Yuhu. Muhteşem. Gel birlikte toplayalım. Oo, çok zekisin. Mükemmel. Başardıkça ödül olarak çıkartma kazanacaksınız. F sesiyle hangisi başlar? Flamingo. Kutlarım. Pengui ve sen mükemmel öğrencilersiniz. Şahane. Yuhu. Çilekleri say. 1 2 3 4 5 6 7. Tebrikler. Hepsi doğru. Her şeyi biliyorum. Turuncu renkli şekillerin hepsini seçmemiz gerekiyor. Vay canına. Bu harika. Şahane. Yuhu. Gel birlikte toplayalım. Oo, çok zekisin. Şahane. Yuhu. Başardıkça ödül olarak çıkartma kazanacaksınız. Kabakları say. 1 2 3 4 5 6 7 8. Aferin sana. Harika bir iş çıkardın. Yuhu. Kırmızı renkli Mükemmel. şekillerin hepsini seçelim. Kutlarım. Pengui ve sen mükemmel öğrencilersiniz. Müthiş. Evet, evet. Y sesiyle hangisi başlar? Yunus. Aferin sana. Harika bir iş çıkardın. Çok zekiyim. Gel birlikte toplayalım. Vay canına. Bu harika. Her şeyi biliyorum. Başardıkça ödül olarak çıkartma kazanacaksınız. Ananasları say. 1 2
3 4 5 6 Oo, çok zekisin. Yuhuu! Muhteşem! A sesiyle hangisi başlar? Ayı, tebrikler. Hepsi doğru. Şahane! Yuhuu! Kırmızı, renkli şekillerin hepsini seçelim. Kutlarım. Pengui ve sen mükemmel öğrencilersiniz. Yuhuu! Gel, birlikte Mükemmel! toplayalım. Aferin sana. Harika bir iş çıkardın. Çok zeki. Başardıkça ödül olarak çıkartma kazanacaksınız. Yeşil, renkli şekillerin hepsini seçmemiz gerekiyor. Vay canına! Bu harika! Yuhuu! C Muhteşem! sesiyle hangisi başlar? Civciv, tebrikler. Hepsi doğru. Müthiş! Evet, evet! Karpuzları say. 1 2 3 4 5 6 Oo, çok zekisin. Her şeyi biliyorum. Gel, birlikte toplayalım. Kutlarım. Pengui ve sen mükemmel öğrencilersiniz. Şahane! Yuhuu! Başardıkça ödül olarak çıkartma kazanacaksınız. Mavi, renkli şekillerin hepsini seçelim. Oo, çok zekisin. Şahane! Yuhuu! Armutları say. 1 2 3 4 5 Vay canına! Bu harika! Yuhuu! Muhteşem! I sesiyle hangisi başlar? Hamster. Tebrikler. Hepsi doğru. Çok zeki. Gel, birlikte toplayalım. Aferin sana. Harika bir iş çıkardın. Her şeyi biliyorum. Başardıkça ödül olarak çıkartma kazanacaksınız. J sesiyle hangisi başlar? Jaguar. Kutlarım. Pengui ve sen mükemmel öğrencilersiniz. Mükemmel. Mor. Renkli şekillerin hepsini seçmemiz gerekiyor. Aferin sana. Harika bir iş çıkardın. Şahane. Yuhuu. Domatesleri say. 1 2 3 4 5 Oo, çok zekisin. Müthiş. Evet, Gel, evet. birlikte toplayalım.
Tebrikler, hepsi doğru. Şahane. Yuhuu! Başardıkça ödül olarak çıkartma kazanacaksınız. Sesiyle hangisi başlar? Eşek. Vay canına. Bu harika. Yuhuu! Patlıcanları Muhteşem. say. 1 2 3 4 5 6 Kutlarım. Pengui ve sen mükemmel öğrencilersiniz. Çok zekiyim. Yeşil, renkli şekillerin hepsini seçmemiz gerekiyor. Oo, çok zekisin. Müthiş. Evet, evet. Gel, birlikte toplayalım. Aferin sana. Harika bir iş çıkardın. Her şeyi biliyorum. Öğrenmek ne kadar da eğlenceli. Başardıkça ödül olarak çıkartma kazanacaksınız. Mor, renkli şekillerin hepsini seçmemiz gerekiyor. Vay canına. Bu harika. R sesiyle hangisi başlar? Rakun, tebrikler. Hepsi doğru. Şahane. Yuhuu! Salatalıkları say. 1 2 3 4 5 6 7 Kutlarım. Pengui ve sen mükemmel öğrencilersiniz. Şahane. Yuhuu! Gel, birlikte toplayalım. Vay canına. Bu harika. Şahane. Yuhuu! Başardıkça ödül olarak çıkartma kazanacaksınız. Kırmızı, renkli şekillerin hepsini seçelim. Aferin sana. Harika bir iş çıkardın. Yuhuu! Mükemmel. Karpuzları say. 1 2 3 4 5 6 Tebrikler. Hepsi doğru. Müthiş. Evet, evet. Sesiyle hangisi başlar? Istakoz. Oo, çok zekisin. Her şeyi biliyorum. Gel, birlikte toplayalım. Kutlarım. Pengui ve sen mükemmel öğrencilersiniz. Çok zekiyim. Öğrenmek ne kadar da eğlenceli. Başardıkça ödül olarak çıkartma kazanacaksın. Çok güzel. Penguin'in evindeki duvarın tamamını neredeyse süsledin. Kırmızı, renkli şekillerin hepsini seçelim. Tebrikler, hepsi doğru. Yuhuu! Kır sesiyle hangisi başlar? Kirpi, aferin sana. Harika bir iş çıkardın. Şahane. Yuhuu! Ananasları say. 1 2 3 4 5 6 Vay canına. Bu harika. Yuhuu! Gel, birlikte toplayalım. Mükemmel.
Oo, çok zekisin. Müthiş. Evet, evet. Başardıkça ödül olarak çıkartma kazanacaksınız. Patlıcanları say. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kutlarım. Pengui ve sen mükemmel öğrencilersiniz. Çok zekiyim. A sesiyle hangisi başlar? At. Oo, çok zekisin. Yuhuu. Mavi, Muhteşem. renkli şekillerin hepsini seçelim. Vay canına. Bu harika. Hı? Şahane. Yuhuu. Gel, birlikte toplayalım. Aferin sana. Harika bir iş çıkardın. Her şeyi biliyorum. Başardıkça ödül olarak çok güzel. Penguin'in evindeki duvarın tamamını neredeyse süsledin.